السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. جيناكم فيديو جديد حلقه جديده كونسيرنون لي زوفر دومبلوا دون لو سيكتور بريفي. فهناك مجموعه الشركات اللي اعلنوا على حمله توظيف، داروا ان كومبان دو ريكروتمون في كاع المدن بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على خدمه، لي جون كي سون ا لا ريشيرش دومبلوا. فكوعدناكم في هذه القناه ديما كنجيبوا لكم الجديد سواء في الهجره ولا في لي زوفر دومبلوا. فالان غادي نناقشوا لي زوفر دومبلوا اللي كاينين اكطوالمون، عروض العمل اللي كاينين اكطوالمون، شركات كبار اللي اعلنوا على حمله التوظيف كومبان دو ريكروتمون، كسوا شركات اللي راسلونا عبر القناه باش نديبو كي كنقولوا نديروا لهم لا بوبليكاسيون ديالهم، اولا شركات اللي حنا لقيناهم قلبنا عليهم ولقيناهم دايرين كومبان دو ريكروتمون، فما كنحطوا الخبر حتى كنتاكدوا من المصداقيه ديالو بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على خدمه. فوالا نبداو بعدا نشوفوا لي سوسيتي اللي عندهم لو ريكروتمون، ساشون كو ما كنجيبو لكم غير لي سوسيتي ملتي ناسيونال، الشركات الكبار اللي كيساهموا في الاقتصاد الوطني والعالمي، والشركات اللي عندهم مصداقيه عاليه وعندهم الجوده وكيحترموا حقوق العمال وحقوق الموظفين وكيوفروا لهم جميع كي كنقولوا الشروط اللازمه باش يخدموا في اجواء مزيانه واجواء اللي اي واحد يتمنى يخدم معاهم. فنشوفوا كلكو سوسيتي، عندنا الكتبية اللي شركة كبيرة وعندها مصداقية وعندهم الجودة، عندنا كوستومر ساكسيس مانجر لا ميم شوز اون كروند سوسيتي، اديتور عندنا سوسيتي سوتيما شركة كبيرة عندها المصداقية، وعندنا ايزيت لا ميم شوز اون كروند ستركتور اللي عندهم مصداقية عالية، وعندنا جينيرال روتيير اون كروند سوسيتي ميم شوز. تري بيان، مجموعة من الشركات غنخليو لكم هادشي في صندوق الوصف اللي بغا يبوستولي واللي كيقلب على خدمة، قلنا صندوق الوصف هو لو تيتخ كتكليكي على، وعندنا اف تي ا لوجيستيك، قلنا صندوق الوصف هو لو تيتخ كتكليكي على لو تيتخ ولا العنوان كيخرجو لك الروابط اللازمة، دخل الروابط وتعمر السيفي ديالك، تصيفط السيفي ديالك وتعمر الاستمارة. كذلك ومثال في لو بخومي كومونتير، تعليق رقم واحد كيكون ديما ديالنا، كليكيو على ليغ بلوس ولا اقرا المزيد، يخرجوا لك الروابط، صيفط لو سيفي ديالك في لادريس ميل انديكي ولا دخل عمر الاستمارة، على حسب كل شركة وشنو دايرة، كاين اللي داير الاستمارة وكاين اللي كتصيفط السيفي ديريكتومون في البواط ميل. أنا غنخلي لكم هادشي كله اللي تنهضر عليه، غنخلي لكم في صندوق الوصف ولا بخومي كومونتير. كاين عاوتاني كوردينيتور وي ار هايرينغ، كاين سوسيتي كروزيت، كروزيت هادو كاع شركات كبار، دي سوسيتي كي اون اون كروند كريديبيليتي، اللي عندهم مصداقية وعندهم الجودة، دايرين دي كومبان دو ريكروتمون، سوبريام انسي دو سويت. بون، نعطيكم غير خلاصة على شنو طالبين هاد الشركات ونبداو نقولوا شنو الفرص اللي عندك باش تقبل معاهم. Très bien, nous avons ici un besoin acheteur, responsable achat import, responsable logistique, RAF, contrôleur de gestion, comptable, développeur site web, responsable marketing, infographiste, commercial. Secteur grande distribution, logistique. Si vous êtes intéressé, envoyez vos CV à l'adresse Nedia Tahafour 1991@gmail.com en mentionnant en objet l'intitulé du poste. غادي فاش تصيفط السي في ديالك تقول لهم شنو هو لو بي لو بوست سويتي، علاش بوستوليتي، علاش صيفطتي السي في، شنو التخصص ديالك. تري بيان، عندنا هنايا اسيستون كوميرسيال، بيلوت داكتيفيتي فونكسيونيل، اسيستون كونتاب، ستاجير، ريسبونسابل ريكوفرمون انجلوفون، كونسلتون اون سيكوريتي، اناليز اس او اس. Intéressé, merci d'envoyer votre CV actualisé sur recrutement@dataprotect.ma. Nous recrutons un ingénieur agronome, Mohamedia. Envoyez vos CV carrière@koutoubia.com en mentionnant l'intitulé du poste dans l'objet du mail. Nous sommes à la recherche de notre customer success manager qui aura comme mission maintenir une bonne relation avec les clients et assurer leur satisfaction à travers un suivi régulier. Participer à l'installation des clients, une bonne exécution de parcours convenu. Très bien,
merci d'envoyer votre CV à l'adresse mail customer.successmanager@dito.cv parser.m. Très bien. Maintenant, nous recrutons pour multinationales basées à Casablanca et Jeddah. Directeur général, développeur culture d'entreprise capable de motiver collaborateurs, d'entendre l'action de l'entreprise après des investisseurs et actionnaires. Merci d'envoyer vos CV sous-sig@multicible.m. Nous recrutons pour notre client basé à la région Marrakech, ingénieur civil. Très bien. Pour renforcer son équipe, accompagner sa croissance, nous recrutons pour notre firme un auditeur senior qui aura pour responsabilité réaliser des missions d'audit légal, contractuel de conseil pour le compte d'établissements publics, de sociétés marocaines et multinationales. Assurer des missions d'audit ou supervision selon les normes. Merci de nous envoyer vos demandes sur l'adresse recrutement@fizezi.m. Très bien, nous recrutons pour le compte de nos clients une assistante de direction. Merci d'adresser votre candidature à l'adresse suivante th@th.ma en précisant en objet le titre du poste. Sautez-moi. Très bien. Nous recrutons un apprenti RH avec contrat à l'APEC. Les intéressés maîtrisent les styles de l'Excel Word, esprit d'analyse en passant les chiffres. Les intéressés sont pris d'envoyer leur CV à recrutement.morocco@gkt.eu. Très bien. Nous sommes actuellement à la recherche pour notre client qui opère dans le domaine e-commerce sur Tanger, assistant logistique. Intéressés sont priés d'adresser leur candidature à l'adresse recrute@horizonrh.ma. Hésite. Animateur ou animatrice des activités. Si vous êtes intéressé, vous envoyez vos CV à l'adresse ci-dessous avant le 30 novembre 2021. Recrutant commercial en femme automobile. Merci d'envoyer vos CV à nessim.romani@gph.fr. Voilà. Très bien. Bon, je m'entends au chéri. On va te travailler chez Koulouf Sandok Loss. On fait le premier commentaire. À te cliquer ou aller lire plus. Ou te clou. C'est ton CV. Dire l'objet du poste. Je connais qu'il l'a fait. Elle a pensé qu'il l'a fait. Recrutement similaire pour un centre d'appel arabophone sur Tanger. Recrutement et horizon en mettant un objet team leader. Très bien. Donc, je voulais que vous fassiez une série de couches de fait. Un niveau de fait, dis-le-moi le poste souhaité. Je voulais que tu aies un bac de fait, un bac plus 3 de fait, selon ta ressource directe. Bonne chance et bonne continuation. À la vidéo prochaine, Inch'Allah.